Pamirsa, pandemi COVID-19 janten ngawinang pamargin pembelajaran ring Bali ngadeg. Pembelajaran tatap muka sane karencanayang mamargi ring pangawit warsane mangkin janten kaandegang, sangkaning kawentenang kasus COVID-19 sayan nincap. Sasampun prasarat pamargin pembelajaran tatap muka kajangkepin olih samian sekolah ring Bali, nanging pamarginnyane kaandegang dumun salami 3 bulan, ngawit Januari ngantos Maret. Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Provinsi Bali maosang, simulasi pembelajaran tatap muka kalaksanayang 3 bulan, sinambi nyelehin kahanan Bali mangda sayan becik. Yadiastun sampun ngamolihang surat persetujuan para yayah rena siswa, indik pembelajaran ring sekolah nanging kantun nyantosang kahanan degdeg antuk nyaga keselamatan miwah kesehatan siswa ring sekolah. Samian sekolah ring Bali kaaptiang sida ngledangin saha nganutin pawarah selanturnyane saking Gubernur Bali. Sesuai dengan arahan Bapak Gubernur adalah bahwa semuanya berbasis desa adat. Katakanlah ini, kalau berbicara kewenangan, pendidikan menengah itu SMA, SMK, SLB itu di bawah kewenangan Disdikpora Provinsi Bali. Namun secara zona atau kewilayahan tentu ada di kabupaten kota. Nah, di sanalah sekarang yang lebih mengetahui situasi terkini tentu adalah pemerintah daerah setempat, dalam hal ini bupati atau wali kota, atau kepala dinas pendidikan setempat. Apapun keputusan yang diambil, apapun itu kebijakannya, harus kita hormati. Saya sudah menginstruksikan kepada seluruh kepala sekolah, kalau memang ditunda, hormati. Nah, ya ditunda, walaupun sebenarnya sudah siap. Tapi kemarin ini semuanya, kami koordinasi dengan para kepala dinas kabupaten kota, semuanya dengan kebijakan menunda. Kantun akeh kahanan sane kasaratang sajeroning ngamargiang pembelajaran tatap muka. Nenten wantah nureksain para siswa tatkala nglaksanayang pembelajaran ring sekolah, nanging taler tatkala nglaksanayang parikrama ring jaba wewidangan sekolah. Nampenin punika prakanti pantaraning para pangajar miwah yayah rena patut katincapang taler ring panglaksanan prokes 3M, inggih punika ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane maembah, nganggen masker miwah nyaga jarak. Regita Cahyani miwah Risma, Bali TV.